Раҫҫейре юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшчен ӗҫлемелли мар кунсем тесе йышӑннӑ. Ҫак ҫӗршывра коронавируспа лару-тӑру ҫивӗчленсе пынипе ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах регионсенче вакцинаци ирттерессипе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑхра ӑнлантару ӗҫне вӑйлатаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре Я привит акци пуҫарнӑ. Унта коронавирусран вакцинӑпа хӳтӗленнӗ ҫынсем хутшӑнса мӗншӗн ҫак утӑма туни пирки каласа параҫҫӗ. Чӑваш Енре коронавирусран прививка пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Паянхи куна чиртен 360 пин ытла ҫынна хӳтӗленӗ. Ку лайӑх кӑтарту, анчах вакцинациленменнисен йышӗ тата ытларах. Вируса хирӗҫ кӗрешекен специалистсен сӑмахӗпе, ковидран хӑтӑлма шӑпах вакцина пулӑшӗ. Прививка тутарнисем халь социаллӑ тытӑмра пуҫарнӑ Я привит 21 акцие хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем унта мӗншӗн хӳтӗленме шут тытни тата эмеле мӗнле чӑтса ирттерни пирки ҫыраҫҫӗ. Александр Егоров юрӑҫ-автор е ӑна Типшӗм Сашук тесен ытларах пӗлеҫҫӗ. Вакцинӑн пӗрремӗш компонентне ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче тутарнӑ. Пӗр кун та аптрамарӑм. Ӳт температури хӑпарман, тет вӑл. Вакцина пирки интернетри сас-хурана ҫынсем ӑша хывни кӑмӑла хуҫать, тет юрӑҫ. Модный социаллӑ сетьсенче мӗн ҫыраҫ, ҫавна ӗненсе лартаҫ те и пурте ӑсланса кайнӑ тӗрӗссипе каласан. Ним те ыранхи пирки шутламастпӑр эпир. Ман шутпа, ҫав модный социаллӑ сетьсенче нумай ларас вырӑнне пирӗн тухтӑрсене итлемелле. Тухтӑрсем, тӗрӗссипе каласан, мана хама ӑнчӗ, ман арӑм тухтӑр та, кум тухтӑр, эп вӗсене итлеп те, вӗсем мана кӑшт мӗн те пулсан сурсанах вӗсен пек канашлап та пурӑнма ҫӑмӑл. Ҫавӑнпа тухтӑр сӑмахӗнчен иртмелле мар тесе каласшӑн. Типшӗм Сашук прививка тунӑ пулин те обществӑлла транспортпа сайра усӑ курать. Таҫта каймалла пулсан велосипедпа ҫитет. Ҫакӑ сывлӑха та ҫирӗплетет, усал чиртен те сыхлать, тет. Коронавируса пула пысӑк концерт йӗркелеме тӑхтаса тӑрать артист. Вакцинаци пирки вӑл шӳтлӗ юрӑ хайланӑ. Ӑна интернетра 28 пине яхӑн ҫын пӑхнӑ. Ҫырмара кальян туртаҫҫӗ, Патреккел ҫамрӑкӗсем, керосинкӑна кӗртмеҫҫӗ, QR-код ҫукрах вӗсен. Аптемяшшисем вара пурте унит плазӑра, кофе илсе хунӑ, эп прививка тунӑ. Хӑш-пӗр ҫывӑх ҫыннисем коронавируспа аптранӑ та Вӗсен сывлӑхӗ паянхи кунччен те хавшак пулнӑ пирки каларӗ юрӑҫ. Пандемие пула тӑван юлташ пурнӑҫран уйрӑлни питӗ хурлантарать ӑна. Ҫывӑх ҫынсем вилчӗҫ. Ҫылӑха кӗтӗм пуль ӗнтӗ. Вот пытарма кайма та хӑранисем, тӗслӗхсем те пулчӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, вот ҫынни те ҫывӑх. Ну, кайма та хӑрап, мӗншӗн тесен унта кайса чирлесе ача ҫемьене чирлеттересрен. Анна Никандрова васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн фельдшерӗ. Вӑл ҫак ӗҫре виҫҫӗмӗш ҫул. Пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче ӑна коронавирус ернӗ. Телее чире ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Фельдшер пулнӑ май вӑл коронавирус хӑрушлӑхне кашни сменӑра курать. Ҫамрӑк ковидран прививка туса хӳтӗленнӗ. Тепре чирлесен те вӑл ҫӑмӑллӑн иртсе кайӗ, тет Анна Никандрова. Пурин те прививка тумалла, эпӗ тунӑ эсир те тӑвӑр. Ҫӗнӗ вирусран прививка тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Паянхи кун республикӑра ҫавӑн пекех куҫса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче малтан ҫырӑнмасӑр вакцинациленме пулать. Мобильлӗ ушкӑнсем хӑҫан тата ӑҫта пулнине Сывлӑх сыхлавӗн министерствин сайтӗнче пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Я привит 21 флешмоба социаллӑ тытӑмра кирек кам хутшӑнма пултарать. Коронавирусран прививка туни пирки ҫырнӑ май ятарлӑ хэштег палӑртма манмалла мар. Чи кӑсӑклӑ историсене республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата яваплӑ ведомствӑсен сайтӗнче пичетлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.